Rien vi mem senta sien la vero qui yo estas beletso yen la vero en la spiritan mondon per via propra vido nascu la berezzon clarigu la mondon per via propra amo. Cian vi mem sentas, jen la vero, cio estas beletso, jen la vero, en la spiritan mondon, per via propra vido. Nascu la belezzon, clarigu la mondon, per via propria.